Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Cette semaine encore dans l'émission L'artiste de la semaine. Et l'artiste de cette semaine nous vient du sud de l'île de la Réunion avec une artiste que vous avez vue sur Kanal Austral avec une chanson bien cadencée. Elle est avec nous aujourd'hui, elle s'appelle Mazad. Comment ça va, Mazad ? Ça va, ça va, Jean-Claude. Ça va, hein ? Ça va. Mazad, M A plus loin, Z A D. Voilà. Hein ? Alor, mi sa domann aou kosa i vé dir sa, mé lé sir ou sa réponn amoin par komansman d'in non, kékshoz konmsa, oubien kékshoz k'ou la invanté konplètman. Komans par mon prénom. Oui. É la suit apré, moin la invanté kan mèm. Ah bon, oui, la suit, voilà, ou la invant in ti pé. Voilà. Trouv in non d'artis. Oui, oui, voilà, ouais, ouais. I paré ke bann zartis la, dé ki komans shanté la, zot lé plis kréatif dan zot non, hein, ke dan la shanson. La shanson i vien apré, la kréativité de la shanson. Mé o dépar, tout bann-la na dé non vréman, vréman, la été roshèrshé, parske mi sa pa domann aou le zad, kosa i vé dir, mé lé sir ki di, i vé dir kékshoz. Oui, i vé dir kékshoz, oui. Lé bon, alor. É konbien de morso néna la aktièlman ? An se moman, bin, ma fé in CD de kat tit. Kat tit. Voilà, de kat tit. Donk, moin néna le CD osi d'instan pou amont osi le CD, voilà, mené, la poshèt, tousa, konmsa lé jan i voi in ti pé. Dakor, talèr, dan la dézièm parti, nou va voir se CD-la. Voilà. Mé le CD de kat tit k'ou la fé, sa sé ésansièlman séga oubien in ti pé mélanzé ? Voilà, lé mélanzé. Ma fé in séga gitar, konm va voir d'instan Mon Lamour la. Oui. Avèk a la fin toujour maloya, hein. Maloya. Voilà, toujour maloya. Parske maloya, sa la été toujour mizik, sa ? Voilà, parske a la baz, mi lé plis artis maloya, hein. Ah bon ? Ma fé dé sèn oparavan an étan artis maloya. Donk, ma la voulu toujour gard sèt koulèr de maloya. Donk, ma fé mon CD kat tit, mé an gardan toujour le koté maloya, bin, sé ma koulèr, hein. Sé mon stil. Dakor, dakor, dakor. É donk, dan se CD kat tit, nou pé trouv in ti pé de maloya, oubien ke du séga ? Non, dedan, ma la fé in mélanz. In mélanz ? Ma fé in séga maloya, in ségé maloya, in malogé maloya, in séga tipik morisien osi, avèk ravane dedan osi. Ah bon, dakor. Voilà, é dan se séga-la, ou shant an morisien osi ? Non, mi shant pa an morisien, mé mi shant vit. Ah, ou shant vit. Parèy in pé bann morisien, voilà. Konm banna la, hein. Voilà. É dé klip, ou néna rienk in sèl pou linstan ? In sèl klip pou linstan. In sèl klip ki tourn shé nou, ki apèl, voilà, shé Kanal Austral. Mon Lamour. Mon Lamour, hein, ke nou vèra talèr a la fin de sèt émision-la. Mé la, nou sa parl in ti pé de ou. Talèr, ma di k'ou vien du sud de La Réunion, sé vré, hein ? Voilà. Oui, oui, bien sûr. Sé vréman dan le sud, hein ? Oui, oui, La Réunion mèm, oui. La Réunion mèm, hein. Mé la shanson la ariv aou dopi konbien de tan, sa ? Dopi konbien, kèl az ou shant ? Parske la, sé dèrnié tan nou la vi aou, mé avan, ou sort télé. Bin, ti, mi té la mèm, mé konm mi di aou, té in pé dan fénoir, hein. Ouais. La, i komans in ti pé la limièr. Donk, mi té la mèm, mé mi té plis in pé dan le sud. Moin té fé lé podium dan le sud, donk, té pa, voilà, pa koni, oui, sé sa. Sé pou sa té antann pa moin. Dakor, dakor. Hein, é donk la shanson far, la shanson mintnan ke nou koné aou, sé la shanson Mon Lamour. Mon Lamour, voilà. Mon Lamour, hein, voilà. Mé lé an duo avèk in ot artis, Nathalie Amoni, hein. Oui, Nathalie Amoni, voilà, sé se morso nou lé a dé. Mé Nathalie Amoni, nou la koni ali na trè lontan. Sa, mi pans ke na plis d'in dizèn d'ané ke sa ke nou la koni ali avèk in shanson tamoul, la. Mon Religion. Mon Religion, hein, voilà, Mon Religion. Voilà, hein. Donk li revien, li shant sa an featuring avèk ou. Voilà, parske an fin de kont, sé in gran ami amoin é èl i fé le kèr osi, hein, su lé kat morso ke mi néna, bin, ou retrouv Nathalie osi ki fé le kèr. É donk, èl la di amoin, bin, Mazad, mi èm bien lé kat morso lé bien, mé mi èm bien Mon Lamour. Alor, ma di, si ou èm Mon Lamour, alon shant ali a dé. Dakor, donk, sé konmsa la ni le duo, alor. Voilà. Èl la di, bin, on shant ali a dé. Poukoi osi Nathalie, sak i intérès amoin osi, èl, sé in artis de séga. Oui. Donk, moin, konm mi té fé, moin la rant dan le séga pou fé konèt amoin in ti pé plis, é moin la amenn ma koulèr maloya, donk lété intérésan pou moin de partaz sa avèk in artis de séga. É ouais. Èl la pu amenn sa koulèr séga, é moin, moin la mèt ma koulèr maloya. Bien sûr. Donk, sa i vé dir ke dan se morso Mon Lamour ke nou va fèr dan in ti instan é ke nou va voir le klip a la fin, la, ladan, sé in janr de séga, mé in roulèr i pas trè bien, kayanm i pas trè bien osi dedan. Voilà, a la fin, voilà. Ouais. I balans dirèk an maloya. Ah, mèm a la fin, an dézièm parti de, voilà, voilà, sé la ke mi mèt plis koté maloya. Donk, mèm le ségé, parèy, hein, sé in ségé, va fini dirèk, i balans an maloya. Malogé, parèy, i balans dirèk an maloya, san koupir, san rien. Ma fé in janr, kan i fini séga, nou rant dirèk an maloya, san koupir, san rien. Dakor. La mizik i anshèn. Dakor, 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 dakor. Mé ségé, séga, maloya, sé reggae reggae osi, ou lé in ti pé anvèr zone rouge, mé voilà, hein. Donk in ti pé reggae osi. Voilà, apré le seggae, pou nou, sé in ti pé konm le reggae, in pé, hein. Ouais, ouais. Seggae, maloya, oui, voilà. Apré, ma mont in ti pé, bin, mi gingn toush in ti pé a tout dan la mizik, hein. Ouais, ouais, ouais. Donk, ma fé in ti kou, in ti CD de, koman mi diré sa, égzotik. Ah oui, in ti pé mélanzé, mélanzé, koloré, koloré, konm nout pèp rényoné. Voilà, i resanm amoin osi, mi èm bien lé koulèr, donk, ma mizik i resanm amoin. Voilà. Dakor, dakor. É bon, tout sak nou va fèr, sé ke moin, mi sa rékipèr ma gitar atèr la, mi lès aou lo mikro de lot koté. Oui, bien sir. É pi apré, nou fé se morso i apèl Mon Lamour. Mon Lamour. Mon Lamour. Poukoi mi di non, Mon Lamour. Mon Lamour. Mon Lamour, oui. Sé an morisien, sa, non ? Non, a mon manièr kozé mèm, sa. Ah bon, Mon Lamour, alor. Ah, dakor, alor. Mi di ali sa, sa sé Mon Lamour, sa. Dakor. Ok, bin, lé bon, bin, nou sava tout suit. Apré, nou rovien apré, dakor ? Apré, nou rovien. Lé bon, alé, lé parti. Alé. Oté, moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Oté, moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Pou li anbom amoin konm la rozé gran matin. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Pou li anbom amoin konm la rozé gran matin. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Bin konbien koutouy nou la fine gingné, mé nou la touzour tienbo. Pou nout lamour grandi, nou bann marmay osi. Bin konbien koutouy nou la fine gingné, mé nou la touzour tienbo. Nout lamour grandi, nou bann marmay osi. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Pou li anbom amoin konm la rozé gran matin. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Pou li anbom amoin konm la rozé gran matin. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Pou li anbom amoin konm la rozé gran matin. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Pou li anbom amoin konm la rozé gran matin. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Pou li abit mon kèr, momon, ali mèm va rès dan mon kèr. Pou li abit mon kèr, momon, ali mèm va rès dan mon kèr. Pou li abit mon kèr, momon, ali mèm va rès dan mon kèr. Pou li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Eh ben, nous revoilà toujours ici même, au studio de Quartier Français, après ce morceau Mon Lamour. Mon Lamour. Et là, entre-temps, après, ou la revni avèk out album, out premier album, hein. Oui, voilà. Et il était fait avec Sonji. Oui, avec le studio Sonji, oui, oui. À Saint-Joseph, là-bas, hein. Voilà. Et il appelle Mazad. Mazad. Alors, koman i ékri out nom, Mazad ? Ah, ma ékri pli loin, ZAD, mé néna in E osi a la fin, non ? Oui, oui, oui. Hein, sé pou afirmé out féminité ou koi ? Ben, an fin de kont, Zad, ma mèt ali an kréol. Hein. Voilà, mé sé in prénom d'une personne ke ma mèt an kréol é i fini par E, donk ma la gard le Mazad. D'accord, d'accord. Voilà. Une bonne connotation africaine aussi dessus, hein ? Oui, voilà, voilà, parske, premier album, hein ? Oui, premier album. Apré, ben, in ti mélanz osi, l'Afrique, in ti pé tout. Donk, ma voulu mèt sa an avan é pou moin, mi trouv ke, ben, mi té mont in ti pé, ben, sak mi èm, in ti pé Lafrik, tousa, donk voilà. Dakor, avèk le promié tit de lalbom, i apèl Mon Lamour, sé le morso ke nou vien de fé la é ke nou vèra talèr a la fin de lémision, konmsa. Na lontan lalbom la sorti la ? Lané pasé, in, fin novanm, oui, fin novanm lané pasé, donk lé tou résan, lé tou résan, voilà, lé tou résan. 4, 5 moi la, a pé pré, in ? Voilà, 4, 5 moi, pa plis, oui, voilà. Dakor, OK, i pé retrouv in ti pé partou, parske... Voilà, partou dan lé Fnac, tousa. Ousa i vann lé CD, bin, mon CD, normalman, li lé la, in. Sété Oasis, mi travay osi studio Oasis, ke la fé la distribision pou moin. Dakor, alor, nou la fé in ti big up a mésyé José Payet, ki rogard anou tou lé zour, in, mésyé José Payet. José Payet, oui. Voilà, voilà, voilà. Nou kontinié sèt émision an parlan in ti pé de ou, an parlan in ti pé de out mizik, in, an parlan de sak ou fé, ke ou sa fé osi, parske ou sa pa arèt la, mi pans pa. Ah non, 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 la sé zis pou mèt le pié dedan, mi diré. Voilà. É apré, bin, néna in suit, in, parske, bin, mi ékri, donk mi atann é fé tourn in ti pé sa, é apré, bin, mi arvien, mé toujour la. Dakor. Ma ni pou rèsté, in. I kont bien. É dan sa, tout bann zafèr ou ékri la, ou lé plis, si falé shoizir, in. Mé sé vré ke la di in moman, i shoizi pa ant son zanfan lekèl i èm le plis, in. Oui. Mé si falé shoizir ant le séga, le reggae, le seggae, le maloya, tousa, ou lavé in ti préférans, ou le maloya, bien antandi, ou lavé in ti préférans pou lekèl ? Ah, moin té maloya. Maloya plito. Sa, maloya, la inskri dan out ADN, la inskri dan out... Voilà. É apré, ou koné, bin, du koté moin, ma grandi, mon granpèr, sé le frèr Françoise Guimbert. Ah, dakor. Donk, vé dir, le maloya, mi pans, lé dan nout san, dan la fami. Bon, mintnan, ou antann nou la, in. Dan le san, dan la fami, voilà. Voilà, in. Donk, i fé ke, bin, pétèt, bin, sé le san, in, la roni, voilà, sé le maloya. É Françoise Guimbert, in, oui, voilà, Françoise Guimbert. Tantine Zaza ki fèt sé 70 an de karièr sèt ané. Oui, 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 oui. Donk, rès bien konèkté sur Kanal Austral parske zot nora tout lé ransègnman sèt ané laba. Nou tann komans travay dési la. Oui, oui. In, 70 an de karièr. Kisa i pé èt fièr d'èt konmsa isi La Rényon, in ? Franchman, é an plis, sa, ou koné, ma u le kontak, ma kontakt aèl é tout, tousa, pou sé 70 an, bin, franchman, i fé plézir parske èl té kontan, sé la fami, èl di amoin, ézit pa dir ke, voilà, sé la fami, tousa. Voilà. Donk, bin, èl fierté, franchman, èl fierté, sé in fanm ki reprézant dan la mizik, in. Ouais, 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 ouais. Voilà, oui. Dakor, alor, bin, trè bien. Alor, donk, le maloya, alor, in. Ah oui, le maloya. É fo kroir ke nou nora pétèt in zour ou lot in CD konplètman maloya. Voilà, si, in zour in CD konplètman maloya. Ouais, ouais, ouais. Oui, le but, sété sa. O dépar, moin noré voulu sort dirèkteman maloya, mank de mizisien, bin, ke fo studio, apré, fo lé la, le group, kan i apèl amoin. Ouais, ouais, ouais. Donk, mé an maloya, ou lé pa intégré dan in group aktièlman, la, in ? Non, mé sété moin mèm, maloya, moin mèm le leader, kan moin té avé mon group maloya, sé moin mèm té dirij ma mizik, koman shanté, tousa, oui, voilà. Ma toujour jèr konmsa mèm, oui. Dakor, alor, OK, alor, bin, trè bien. Alor, an tou ka, nou va rogard tout de suit in instan le clip, in. Dakor. Mé dan le clip, nora Richard antrin de zoué le solist. Oui, Richard osi, la zoué dedan, oui. Voilà, voilà, in. Donk, bin, ékout, kosa dir de plis, si o ka, in ti remèrsiman dé pèrsone ke ou koné bien isi dan sèt kaméra la ? Bin oui, déza, ma remèrsi, bin, Richard, aou mèm Jean-Claude, in, mèrsi pou out invitasion, parske sé in plis, in, kan ou lé nouvèl artis, sirtou nou sort Sin-Pièr, bin voilà, bin, de vnir la, sé in plis fé konèt amoin, lé jan i oi amoin. Koté i oi, pé oir le CD, i antann, mé la, sé, mi diré, in non mi sur vizaz, koi. Ah ouais, ouais, ouais. É pèrmèt amoin osi plis, bin, montré koi mi pé fèr, ésprim amoin osi. Franchman, pou moin, i fé plézir, i fé plézir, sé in plis. Dakor. O kontrèr, fo kontinié, kontinié, parske lé zartis la bezoin sa, in. Bien sir, 12 an sèt ané ke nou la, oui, bin, nou lé dedan, é nou lé la, é nou lé toujour devan la sèn isi, a La Rényon é dan tout la zone de l'océan Indien, in. Bien sir, bien sir. É mèm kan la klim lé an pann konm zordi, nou lé la mèm, in. Voilà. Nou la vi, in, nou transpir, nou lé an suèr, mé nou lé la mèm. Voilà. Konm mi, le CD i apèl, in, Tienbo, in. Tienbo. Tienbo, ah oui, Tienbo. OK, mèrsi bokou. Mazad, ke nou lavé sèt semèn dan lémision L'artiste de la semaine. Apré, mi pas in ti koukou osi a Nathalie Amouni osi, in, remèrsi aèl pou le ti kou d'min k'èl la fé sur le CD, an duo é tousa. É èl kontinié suiv amoin in ti pé osi, ma bezoin in ti konsèy, tousa, èl lé la. Donk, mèrsi osi pou sa, pou son ti kou d'min. Mi remèrsi osi ma fami, in, i suiv, i larg pa moin, i akonpagn amoin, é bien antandi, i film de lot koté laba. Voilà, oui, oui. Osi. Oui, voilà, é de la, i suiv, i akonpagn amoin, i ankouraz amoin, é tout lé zami, tout sak i rekoné amoin, alor, in. Dakor. Donk, bin voilà, mi fé ke komansé. Lé bon. OK. Trè bien. Mèrsi bokou, alor, in. Mèrsi bokou. Nou retrouv la proshèn foi é nou fini avèk le clip, out sèl é inik clip, oui, voilà, ki apèl Mon Lamour. Oui, Mon Lamour. Dakor. Anou retrouv la semèn proshèn. Lé bon ? Dakor, OK, mèrsi, à bientôt. Nou osi, nou retrouv la semèn proshèn. Alé, à la semaine prochaine. fléri mon kèr. Li anbom amoin konm la rozé gran matin. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Li anbom amoin konm la rozé gran matin. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Mé konbien kout kogn nou la fine gingné, mé nou la touzour tienbo. Nout lamour grandi, nou bann marmay osi. Mé konbien kout kogn nou la fine gingné, mé nou la touzour tienbo. Nout lamour grandi, nou bann marmay osi. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Li anbom amoin konm la rozé gran matin. Kan li la sèm lamour, momon, sa la fléri mon kèr. Li anbom amoin konm la rozé gran matin. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Koté moin la trouv lamour, momon, oui, moin la trouv lamour. Li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr. Oh, li abit mon kèr, momon, ali mèm va rès dan mon kèr. Oh, li abit mon kèr, momon, ali mèm va rès dan mon kèr. Oh, li abit mon kèr, momon, ali mèm va rès dan mon kèr. Oh, li abit mon kèr, ali mèm va rès dan mon kèr.